una dey watch Naija Tori for Super Screen TV with our ogbongelicious Precious Mazino. My country people, abeg make una dey watch Naija Tori with ogbongelicious, ogbongelicious, ogbongelicious Mazino. AKA As E Dey Hot. Papa wey born me dey call me Omotewa of Isoko. Dem dey call me presenter of the Federal Republic of Nigeria. Naija Tori, watch your own as e dey hot. All right, all right. Now welcome back to Naija Tori for Super Screen TV for here. We don reach this ogbonge segment where we carry two correct guests, ladies, madam dem, come. We want to discuss the issue of boys. Yesterday night, dem do World Day of the Boy Child. Dem dey torchlight how we take dey handle our boys from small pikin till e come big. Dem go tell us things wey dey happen to them, wetin dem see, how e suppose to be, and so on and so forth. So make I no waste una time, make I bring this ogbonge ladies dem come inside the house. One of them, her name na Queenette Enelama. Na she be No Boy Left Behind founder. Madam. Good morning o. Good morning, welcome. How you dey now? I dey fine. All right. The other ogbonge madam na Eloviano Afakpe. Na she be Elovia Initiative founder. Madam, good morning, welcome. Na good morning o. All right, make we go straight to the point, no wasting of time. Make I first of all ask una, wetin first of all make una form this NGO to take dey torchlight the matter of the boy life and not girl own? Okay, thank you. Oga, shey you know say for many years now, dem don dey focus on the girl child, only girls, only girls. And we know say we no go fit do enough for the girl child. So time don reach wey we go focus on the boys, because e be like say we just leave them, they come turn to invisible people. So anything wey bad now, na boy. This one happen, na boy. Meanwhile, una go train the girls, una no go train the boys. So we come talk say this thing no good. If we want balance for our society, we suppose train the boy and train the girl, because after all, the boy na pikin as well. All right, Madam Eloviano, your own point. Why be say na boy you concentrate on and no be girl pikin? People don dey talk say, especially ladies now, they dey talk say we no get better men to marry. But no be their fault. Na the fact say they no train them well from beginning. All our parents, na only woman they go train. Na she go sweep, na she go clean, na she go do all the gbogbo to gbogbo work. But as e be say the men, they dey leave them make dem dey on their own. So who go marry the bad men? So na im make now the society gats need come together, make we train these two people so that either both of them go be kings and queen. Correct. Okay, I like that idea. But shey na only the training na im motivate una? Abi una see anything wey dey happen particularly to the boy child wey people no dey see well, wey una wan torchlight? Okay. So you know say when they talk about sexual abuse, okay, everybody go focus on the girl. The boys too, they dey dey abused. In fact, more boys dey dey abused than the girls. But you know how boys be, they no dey talk. Una go dey bottle everything wey dey do una, all the emotions, una go bottle am up. So that one join. Grooming, that one dey. You know say you go tell woman, sit well, no do like this, no do like this. Men, anyhow, you know. We dey see them inside bus. Anyhow, sha. You know. So that one join. How to behave. No be say you dey try to make the boy turn to woman o. But you go teach am basic things wey you dey teach your female pikin. Na the same thing na you go teach your male pikin. Na all these things wey we see wey dey happen, na make us say, ah, the time don reach for us to change the narrative, make we torchlight the matter for our boys. Eliviano, madam. Queenette mention one aspect. He say that they abuse boys more than girls. That is, they dey rape Yes. boys more than girls. How true be that one? Ah, You know say as the country be, if dem rape girl, the girl go come shout, "Hey, dem rape me o, dem do this, dem do that." But which guy dem go rape wey go talk say dem rape me? Society don tag am say make you be man. Why you go come out talk that kind thing? You no be man. So na im make, even as the cases be now, mama sef dey sleep with pikin, dey sleep with boy pikin. Auntie. Auntie dey sleep with boy pikin. Friend o. Friend. Dey sleep with boy. Cousin. You know? Dey sleep with boy pikin. So na im make, as dem dey talk, tell dem make dem man up, make dem be oga, macho men. Dem dey keep everything. Dem dey keep everything. Dem dey bottle am up. Dem dey bottle am. Wey dey lead to depression. Some go even go kill theirself. So you mean say ladies only na im dey rape boys? Boys no dey rape boys? Boys dey rape boys o. Boys dey rape o. Well well. Na two way, na two way, na two way thing. Boys go do their own, girls go do their own, papa go do him own, mama go do him own, uncle go do him own, auntie go do him own. To only the boy child. To only the boy. Yes. Wait, those girls wey dey rape boys, I wan ask, wetin dey cause am? Dem dey okay? Because me, we expect say na boys go dey rape girls. Girls. But this one wey girls come dey rape boys, na be say there must be something wrong with the girls. You know say society don dey change, things don dey scatter, and we hear one tori recently say e get some children for school for Delta State wey dey cult, say one of the criteria for woman to enter the cult na to rape boy. Na so. You know, they fit no talk am say na rape, but they go say go sleep with boy. But if the boy no agree, na rape, they go force am. Na rape be that. So girls don dey rape boys. Okay, pikin small. I hear another story wey one boy talk say na him house help na him rape am. The boy na small pikin. How he wan take fight? He no go fit shout. And when he come back, he tell him mama. When him mama come back, he tell him mama say they rape you. They go say shut up. Or the pikin go dey fear, because you know say na only the pikin and the maid na fit dey house. Sometimes e fit be uncle wey dey house. You know, all these things, e dey affect the boy. And because, as we talk before, boys no dey talk. If they talk now, they go say, "My friend, shut up. You no know say you be man?" Wetin you know? You know? So the thing get as e be. But as una dey look am, Eloviano, una no see possibility of spiritual reason? Because we just look am from physical. Because me, I dey look am deeply say girls go gather theirself under the name cult. Their mission na to dey rape boys, dey rape boys. You know, they cannot be, they no fit to dey do am for nothing now. There must be something. Okay, when you rape finish, maybe they go promote am for cultism. Yeah. Abi no be so? But apart from that, are they making money from it? What else are they gaining? Are they gaining stardom? Because if you see boys wey dey thief putu, dey thief bra, thief this, he wants to make money. Okay, which one be the girls? What they take am dey make? What are they getting for? Have you people researched to that level? That level wey you carry am go, na that spirituality level. E still dey go the angle of gangster, because girls wey dey for group wey wan attain level, e don dey pass spirituality. Of course, they go dey do other secret secret thing. So spirituality sef dey involved, because if you You know, you no go dey normal to say you wan go sleep. Good. That's why I ask you. I remember those days when we dey grow up. If you wan see trouble for girl hand, go peep where im dey baff. You go see their, so for such ladies to come dey give theirself boldness free to boy, me I dey suspect. Oga, you know say one of the problem, one of the basic problem wey we get for society na family and all the various institution. Family go do im own, school go do im own, church go do im own. All the various institutions, they go do their own. If you no train pikin well for house, how the pikin wan behave? E go dey behave anyhow now. Okay, na psychological problem. Pikin wey you no train well for house, wey e dey see mama dey do anyhow, maybe mama dey bring men come house, e come go school, come join cult. Na easy thing for am na. They tell am say, "If you sleep with five men, we go promote you." Okay, im mama dey do am, e no go hard, e go do am. But when that foundational training no dey at all, how you wan make the pikin behave? E go go school, Dem no dey talk this kind matter for school. You know how e be. Dem no dey talk am for school. Maybe for church, dem no dey torchlight the matter as well. So society, they need to do a lot of reorientation. Many, many wahala dey. They need to change this matter. I wan beg una this other aspect where I dey concentrate so. They say if you see a small pikin dey cry, dey point one side, either im mama dey there or im papa dey there. I remember those days they tell us some stories, say there are some big men for this country now wey dem no born pikin. Dem no born, dem no fit give woman belle. I hear say, dem talk say dem bin get sugar mummies those days wey don use their something. Na make dem no fit born. Those ones use am take make money. Now, are you sure? Because I wan give una as assignment. Make una begin look that side o. Because people no dey do something for free, for nothing. Before we begin see those boys, their destiny say e don change. Na true, na no be lie you talk. Say their destiny change. Na true. Anything dey possible for the society wey we dey na. Anything dey possible because everybody na quick money, everybody wan make. So if dem tell dem make dem do anything, dem go do anything. So na true tori na you talk. So we go look into am. Then I want Okay, and the issue of family wey she talk about, that aspect dey very important. Now some mama, their small boy, they go dey call am my honey, my husband, my husband, my sugar, my darling. My darling. Why you go dey call your pikin my darling? Na you born am na. Na you born am. No. What's so special? No, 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 no. Because sometimes na the psychological this thing wey we still dey talk about be that. But the baby is your darling truly. E no be. E fit be darling, but no be your husband. Because sometimes you see as these children dey grow up, children dey be like sponge. Anything wey you pour for them, they go take am, they dey absorb am, you know. So you come dey call your pikin my darling, unconsciously the pikin go, you don make the pikin dey more responsible than the pikin suppose to dey. So even the day wey you touch am, the pikin no go see anything bad. But you no go think say na bad thing o. You go dey change, my husband, my husband. Your pikin go dey act like, you know, and you know say, you know how men be, they get their shoulder, e high well well. Maybe they dey translate Yoruba into English. Ọkọ mi o, ọkọ mi o. E no be your husband, na your pikin. You no marry am. It is wrong na. You no marry the pikin. Na your pikin. Pikin na pikin. Make dem no dey call them my husband. No be your husband. Okay. Make I ask again. How these ladies take dey go about this raping of these children? One, two, how parents go take, which signs parents go see to take know say this my boy o, they don dey touch am, they don dey wan dey torchlight am. That is two. Three, how inside house, first of all, we go take dey correct, take discover and begin dey correct am. Okay, so if you get pikin wey dey talk well well, wey dey bubbly, wey dey play, suddenly your pikin no dey talk again, just dey by himself. E come dey withdrawn. You go dey look your pikin, say, okay, maybe e no wan play. You know say sometimes we dey neglect them, we no dey see them. And because sometimes children no fit express themselves, you know. So the pikin dey try to talk to you with all the body language, but because say you no dey observant, you no go see am. Your pikin dey withdrawn. Or some children, suddenly, you go see your boy pikin just run come meet you, wan put your head between your leg. E no dey do am before. Instead of you to observe, hey, come on, get out. Or somehow the pikin go dey touch you. Wetin the pikin no dey do before, you suppose know say, ah, something don dey happen. E get as e be. You go ask the pikin question. I no say make dem beat the pikin o. I say make dem ask the pikin question, because you know how parents dey behave. My friend, you no be so. You go ask the pikin. You draw am join body. Wetin happen? Person touch you? Why you dey quiet? Sometimes the pikin no go even wan eat, you know, or e go just, e character go just change. You suppose know say something don dey happen to your pikin. I wan give one testimony for Facebook wey one woman tell me when I start to dey post my boy child tori. The woman come tell me say, this thing wey you dey do na good thing o. Say my pikin dem get maid, so she na banker. She dey always go work, you know, na the maid go do everything, clean the boy. So if the maid dey baff the boy for morning, e go dey touch him totori, dey tell the boy make him lick him own totori. Na so the boy dey do am, dey do am, dey do am. So one day they come get public holiday, like maybe this May 29. So na maid no come baff the pikin that morning. So na him mama come dey baff pikin. The boy come dey tell him mama say, "Mama, you no touch me." The boy come look, the mama come look him pikin say, "Touch? Am I not touching you? I'm bathing you." I dey wash am na. He say, "No." Say you no wash am well. Say e get as aunty dey help me wash my thing, and me sef dey help aunty wash, because aunty dey tell me say make I wash, put hand for something. Na him mama come carry hand put for head say, "Ah, my pikin don, career don finish." E don spoil. Na him dey come carry am. No be serious matter o. Matter wey drag. So all these things na sign. Some children go talk like that boy. Some children no go talk. So make we no dey shout on top our pikin. They still small. Make we draw them. But all those kind big big aunty wey dey do all those kind thing, how person fit suspect them? If you see any sign? They dey write bad person for face. They no dey write this thing for face. But there's no way person go bad reach. Some small small signs go still dey jump out. Because sometimes we no dey even dey do proper findings and research. Anybody wey we see, we just carry jama jama anyhow, put am for house. And then again, you know, all these people wey dey do these things sometimes, sha, make we talk true. E fit be say if you check their background, something like this don happen to them. So they themselves, they need help. Okay. The one wey you no see, make I show una for that one wey you talk now. Okay. You know say those house help, some of them no be small pikin. Yes. Yes. Some of them don sabi the thing. Yes. You come lock them inside house 6 months, you no see man. 1 year, you no see man. You understand? No, me, you know, you see, when you think go front, you think come back. Na true. I dey suspect say that one fit add put. How you go lock mature woman inside house? You suppose give am break. Maybe in a month, you say go house 5 days or 3 days, you know, as una contract be sha. Since una no want make oga help am. Help am. So you understand? Or make e help una children. And then if you suppose, like we talk before, you suppose do proper finding. She don marry, she get person wey she wan marry, abi she get person wey dey torchlight am. All these kind things, so that your pikin dey very important o. We no go just fit throw away our pikin give anybody like that now. Especially the boys, they dey very important to us for society, because we don't, anything wey bad at all, na the boy. For example, now, as we sit down for here now, if anything lost, Mr. Stone no vex o. Na me be the chief suspect. Dem go say na you be the chief suspect. Na me o. Because na you dem go first look. Dem no go look woman. Because say we fine. You know, and that thing dey affect the boy pikin, because they go say, "Ah, if they talk now, nobody go hear them. Who go listen to me?" Meanwhile, na the women. I no talk say na all o, but most times na the women na im dey at fault. So e good say make we dey look our boy people, because I mean, they be heroes, they be leaders of tomorrow as well. Ah, ah. Yes. If you see your pikin now as e bad, in 5 years time, you go dey happy if the pikin turn out to be non-entity, abi na nuisance. E no go good. Just like the oga talk, Oga Ola talk on Wednesday. He say there is no boy child that is born as an armed robber. Yes. Or as a killer, assassin, area boys. He say no. He say they are not born like that. Say they grow up to become whatever they have become. You understand? So, but me, I wan ask again about this boys matter. How una take even discover? Okay. So for me now, sorry. For me, I stay one area where I stay dey near Oshodi. I come dey see plenty boys. Hey, the one wey dey smoke, the one wey dey thief, the one wey dey talk anyhow, wey dey beat, you know. I come dey wonder wetin dey happen. I go just dey observe. And then I dey go schools, go dey volunteer, go dey talk to the boys. The way the small small boys themselves take dey react when you dey talk to them, I say, "Ah, wetin dey happen?" Wey they go snatch something from girl, they go dey talk anyhow. Now I sit down, now I say make I sit down, make they give me tori. I come notice say these boys, when school close, e get some other big boys wey go dey one corner, just camp for there. Dey call the small boys, they go dey smoke, they go come tell them say make they compete, you know, they go come give them. Ah, ah, they say who put am pass for him mouth, you know, they go come dey hail them. Those na small small children be that. You don already dey teach them how to smoke. So when you see say the children, their body don strong, you go tell them say, na time to thief be that na. And you know say once pikin start, e go hard to stop. To withdraw. Na the matter be that. So these things wey, like, stealing, thuggery, smoking, na from that small pikin inside house na e dey start, abi? Na from there e dey start o. Na from there, from home, society. With the society wey we dey, if you no train your pikin well for house, society go help you train your pikin. And dem no go train am the way you want. And dem no go train am well. And we know say society right now dey very volatile. E dey hot anyhow. So if you no train that pikin well for house, society go help you. And that thing wey we dey talk say, na village na im dey raise pikin. E no dey happen again o, because if you talk to person pikin, the mama fit slap you because say you dey try to correct the pikin. So we need a lot of reorientation for society. And enlightenment. Enlightenment. The thing don too much nowadays. E don too much. On top this matter, on top this matter, say how the boy child, most parents dey feel say once you don reach 5 years or 7 years, make you start to dey hustle for us. The pikin still small. You suppose train am reach university level. Even if money no dey, mama and papa, go hawk, train this pikin, because na where you dey give am say make e go sell, make e go do, e go see other of im mates. Maybe those ones dey dey pick pocket for road. E go look say, ah, this one wey my mama say make I sell orange 500 naira, if I join pickpocket small, I go see some thousand. I go see some thousand. I fit throw away the orange sef for road, carry go house say, mama, I don sell o. Na so e dey start. So make una no dey put all the responsibility on top all these small small boys, because na so dem dey take enter street. Na true be that o. Now, as law dey against to rape girl child, law also dey if you rape a boy child. Abi na the same law? Pikin na pikin o. Pikin na pikin, whether na man, whether na woman, pikin na pikin. No, you know why I ask? Inside the law book, the other time they say boy or girl. No, because I wan dey sure say e dey inside the law book say dem mention boy join am. I never check that thing well, but my own be say pikin na pikin. So e go dey funny if dem say the law na for only the girl and no be for the boy. Ah, kasala don enter be that o. Pikin na pikin. The law wey say if you rape girl, you go do this, na the same law na im go follow the one wey rape boy. E must be the same. If we want equality, if we want balance, e must be the same. On top this matter, law, the law no dey for boy separate, girl separate. Because last month wey I do my first event, thank God for Lagos State government, they really dey do good job. Na im I invite one of the people wey dey for domestic violence and sexual abuse from Lagos State government. The boy come dey tell us say cases dey plenty wey boku, say even they themselves dey surprised say things fit dey happen for boys like this. So no, they no segregate anything, they no divide am. The same law wey dey for woman, as long as the boy never reach 18, you are still, government go protect you, whether boy or you be girl. Okay, now, inside una NGO, No Boy Left Behind initiative, and of course, Elovia initiative, una get any package to cure, to treat boys wey don go through all this kind thing? Yes, we get people wey be counselors, we get people wey be coaches, we get people wey be therapists, we get people wey volunteer to train all these our pikin dem. So these packages dey. If you wan make we help you groom your pikin o, we dey do programs. So all of these things dey inside there. So when you bring your pikin come meet us, we go help him, but not just throway the responsibility for us alone o. Na all of us na get this pikin, so we go journey together. Mama, papa, plus the organization go help train this pikin. Now, una get any confessions, any testimonies wey people don come out, come talk say e happen to them, or dem do am to the boy child? Me, the event wey I do last month, the person wey I invite come the event na person wey dem don abuse well well. Housemaid, three housemaid, na him abuse am. Na him rape am. Na him rape am. Na man o. three housemaid na im rape am, then one aunty na im rape am. So we come ask am how im take survive, because im don marry now, come born two boys. So now the way im dey take protect im two boys, even for the program, im bring im wife come. Im wife still dey beg am till today say make dem take housemaid. Na im tell am say we go dey do the work together. Say this housemaid, you no go work for my house because I know wetin housemaid don Once bitten, twice shy. So people dey, but the thing be say they no wan come out, come talk say the matter. But im bold say, ah. Una don see ladies wey come and say, ah, I don give my life now to Baba God o. I bin don do am before o. I rape three boys. I rape four boys. God forgive me. I no go do am again. He come explain. Una don see that type? I never see. I never see. So the ladies refuse to come out. We never see that type. And confess. And we never see. Okay. We never see. You know say society sabi stigmatize. So many people dey fear to talk. But when they tell you these things in confidence, but we never see anybody. Because why I dey ask be say they too might need help. Of course. Of course. Of course. Of course. Now, the other question be say, una dey take this campaign to schools? Yes. Yes, schools, churches, mosque, everywhere. We dey carry this campaign go there. Social media, in fact, you go hear us, we no dey allow people rest. We dey always talk am. They don kukuma give me nickname, Mama Boys. I say I take am. I wear the crown, casually. E dey okay, you know. We dey take am go everywhere because we no go fit. We must talk am till everybody hear. Their heart go dey beat. When they see us, they'll say, they don come o, they wan talk about boys because they must hear us, they must change. You know? As una dey go all those schools, any of the students dey come out, come tell una say, it has happened to me. This is my experience. As small as they are. Oga Stone, me and my sister go somewhere yesterday. I almost cry as we dey talk am. We come talk say you cry. Me, I no fit cry because na me bin dey talk, you know. Next thing, they must not see tears for your own eye. No. As we dey talk say who they don abuse sexually, one boy just dey shake him head, just dey shake him head, dey laugh. Smile. Now I come say, ah, and me, I dey very sensitive to this kind thing. Now I say, ah, wetin dey make this boy dey shake head like this? Now the pikin raise hand o. Now I say, uncle, wetin happen? The boy begin talk. All of us, cold catch us. Be like say they pour water for our body. He say, everybody pause. Everybody just quiet. He say, they rape am. We say, who rape you? He begin dey give us data. How this one, that one. And you just say, ah, innocent pikin. So tomorrow when that boy begin dey do anyhow and him life don yaga yaga, una go say, na boy pikin o. Not knowing say na person, na aunty and housemaid, na im rape that pikin. Okay, which future na im una think say these camp boys go get? These boys wey dem don abuse. If they talk say a broken boy is a broken man, if you no fix am now, you no go fit fix am later, because all these things wey the pikin dey do, everything wey we dey do, if you see adults, No vex, abeg, make we just take one short break. Okay. We'll come back. Okay. Na, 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 na. All right. Hello. Hello, sir. Okay, we get call. Hello. Okay. Oga Adewale. Yeah. Good morning o. My own contribution is that I love this program, you know. Okay, carry on from Mushin. In our society now, especially in area like Mushin, Ajegunle, all those areas, that's rampant. This one you are saying now, if you enter Akala now, as I'm speaking with you now, I'm at home watching you. If you enter Akala now, you will be sorry. You see young ladies, young girls, of which are they supposed to be in school or being at one work or the other. You know, the other I sense there is that government is not doing enough. You understand me? Oga Adewale. You know? Yeah. Wetin you say the boys dem dey do for Akala? Ah, too many things. Many things. Like? Drugs. Drugs. Okay. Prostitute, anything, you know, that you can even think of. Wetin you think say government fit do? Government is not doing enough. That's my bone of contention. But what do you want them to do? Advise government. To make sure that they rehabilitate. Okay. If all those houses that they are doing this thing, You take the house from the people that occupy it. You understand me? Okay. They use that house or the property for meaningful things. Let them use for health center. Let them use for public amenities. Make dem seize all those properties wey dem dey do bad bad thing. Yes, because nobody is owning them, and anybody that is owning it, they are owning all these criminals. You know? All right. And these children are going from there. I am a bona fide member of Mushin, but you understand me? So I grew up in Mushin. All my life I've been staying in Mushin, but I'm a good example of it. All right, thank you, Oga Adewale. Thank you very much. He say for Akala, for Mushin area, I say Baba Boys full there. They do anyhow wey they like. He give one correct advice. He say make government seize all those buildings where those boys dey do all those bad bad things and use am for something else. Make dem even use am for the boys themselves. Because if we turn those buildings, many abandoned buildings dey Lagos. First of all, government dey try, but government no fit do everything. That na why organizations dey. You understand? All those facilities wey dem say make government seize, make government turn all those facilities to correctional centers wey dem fit hand over to NGOs, make dem run, make dem take help these boys. Because you go use wetin the boys like take catch them. Na so we go take solve this problem. Because you know, if you close am down, dem go enter another place. Dem fit come enter your house now, say na there dem wan start. Because if you close everything down, dem go come your domot. Come For all this talk wey we dey talk so, I no really see the role of parents well well for this matter. Because why I ask be say a lot of parents no know how to bring up a child. Whether girl child o, boy child o, dem no sabi train pikin. Na because of Hello. Okay. Oga Samuel. Good afternoon. Yeah. Good afternoon. How now? Calling from Ikate. Good morning. Yeah, very fine. We dey hear you. Carry go. Yes, I'm enjoying your topic. Thank you. It's very nice. Thank you. Please, a situation where brings the sister in to stay with the father, are they not exposing the man to something evil? Exposing the man to evil. We didn't get that question. We didn't get that question. A grown up, say 15, 18, 20. Wetin come do them? Are they not, you know, trying to expose the man? We never get your point well well. Eh? We never get your point. We just dey hear you say expose them to danger. Wetin dey expose them? Yes, that is, you know, he tempted to sleep with the girl, with the sister. Is it proper? Okay, if boy dey sleep with his sister for the same room. No, you have been talking about raping, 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 raping. So I want to get you, your own point. All right, Samuel, make my guest them, if they hear you well, make them talk for the matter. I no really get the question wey you talk, but I feel say him dey talk say whether if sister and brother dey sleep for the same room, whether e dey good. If sister Whether you are not exposing them to danger. That na the matter return us back to wetin you talk about parents. If you train your pikin well, see, papa and mama, una pikin na una investment. If you put bad thing inside the pikin, na bad result you go get. But Queenette, Queenette, when we dey grow up, when we dey grow up, me and my sisters and cousins dey the same room. Dem dey dress, I dey see dem, I dey dress, dem dey see. Wetin dey do since? Oga, time don change. Time don change. Western education don come in. Time don change o. Children now don dey watch different things for YouTube. Instagram dey there. Different videos. Pikin wey dem born today fit operate phone. Operate phone. Dey see anything. Make I tell una one secret. So the world dey change. One lawyer do research. Wetin be the research? The lawyer do research say primary 5 book, reading book, primary 6 book, you understand? They don put sexual talk inside. Wey small pikin no suppose sabi. Up to secondary school reader books. And government did not notice on time. That thing, this matter still boil down to family talk. Because pikin wey dem no train for house well, na outside go train am. So, like this man wey I dey talk say, I no wan mention him name, wey come my event. That man talk say him don dey train him pikin. All these small small thing don dey show them say this one na man thing, this one na woman thing. You no suppose touch woman thing. Woman sef no suppose touch your thing, and boy no suppose touch your thing. So if you dey give your pikin proper training for house, even if him reach school, even if dem show am all these things wey you dey talk about so, e no go dey new to am. E go even come out. Come tell you. E go come out say, "Ah, that thing wey you tell me o, they showed us in school. They showed us in school." So you sef go come go buy that book, bring am come out. So all these things, we must pay attention. As long as you dey pursue money, dey do. As una dey talk reach, one question just come to my mind now. Okay. And I want make una confess. Two of una go confess. Yes, because the question talk say confession time. Yes, testimony time na e be now. Hey. They say una sef wey be the NGO. Wey we wan handle pikin give. Two of you are ladies now. Ladies are the ones torchlighting small small boys. They come dey ask now say, when we hand over the fine fine small small boys give una, how we sure say una sef no go molest and torchlight the boy wey we hand over to una? Over. You see matter now. You see as dem don dey spoil. No, we are thinking aloud. No. Okay, that one no go fit happen. So before you carry your pikin give anybody, you must do proper findings. Give any NGO. Any NGO, check the background. In fact, you know say NGOs, dem dey get board of trustees, dem dey get people. So you go go through all of them, find out who be this, how responsible this one be, wetin this one do. I know say, you know say people, dem fit don do things for their past, eh? But make e no be say na that one dem go come carry come say, "Ah, that man, he was a rapist, he cannot be here." Those kind things dey happen. But make sure say dem check all the people wey dey any NGO at all before dem hand over their pikin. And before you open NGO, you get sense now. You get sense now. You get your mission. You get your mission. You no go just carry anything like that. So I no sure say we get people like that wey you go give your boy to, they go wan touch them. And besides, NGOs no dey for boys now. E just dey start. Just very few of us. Just very few of us na im dey. So we fit tell money sef una no get. They no. We are just starting. They say boys no dey sell. They say boys no dey sell, so they no get money. We need help. Say boy no dey sell. Their face no dey sell. Their face no dey sell. All right, all right. Thank you very much, Madam Queenette Enelama. I for like make you just give a 1 minute talk before we comot here. Okay, wetin I wan talk be say, for us to get balance for community and this society, we must train the boys the way we dey train the girls. If you wan fix man, you must fix pikin wey be boy. That na wetin I get to talk. All right, Madam Eloviano, your last talk before we comot here. Wetin I wan talk be say, father role dey important for pikin life. Father role dey important because as you even dey treat your wife for house, the boy dey look you. Na the same way him go say him wan grow up, treat him own wife too. And so make fathers, make dem rise, make dem start to dey live well. You wey dey beat your wife, change. Stop am. Because you be example to your son. You be example to your son. Yes. So all these things, make we change am. All right, thank you, madam. Thank you, Madam Queenette Enelama. Thank you for coming. Thank you. And Eloviano Afakwe, also thank you so very much for coming. All right, the program Naija Tori, na here we go pack our bag and baggage. We dey very sorry well well say my ogbonge partner, Mazino, na inside hold up, na she hang up till e come reach here now. Until same time, also on Saturday by 1 p.m., join her. And on Monday also by 11, join her also. And then Wednesday and Friday, by God's grace, I go dey here with her on top Naija Tori. My own name's TB Femi Taiwo Stone. For now, they say bye-bye.